Halo. Halo, Ge. Iki penginapan ya? Tahu berapa? Cuma nanya ya. Nah kawan, nampak dari sini kita sudah bisa lihat pemandangan di depan kamarnya. Ini sudah Gunung Abang. Nah di depan itu juga ada Danau Batur. Mau nanya, Mbak, niki penginapan Iya, penginapan. berapa per malam lo? 250. 250. Apa aja fasilitasnya? Ada wifi, air hangat, terus free mancing juga, terus Oh, free sama dapat mancing. breakfast. Breakfast. Oh, Untuk 2 orang. boleh lihat Boleh. dalam salah satu. Dari mana? Saya dari Tabanan. Niki saya nginep di Volcano Guest House. Siapa tahu apa namanya, nanti kalau kesini lagi. Udah air hangat ya? Iya, air hangat. 250. Iya. Oke. Terima kasih. Apa namanya ini? Volcano Check-in. Volcano Trekking. Oh, belum ada di gini ya, di apa namanya, aplikasi Agoda kayak gitu. Di Agoda ada? Di Agoda. Ada. Tapi mungkin kemarin masih di log out, namanya mungkin mau diganti. Oh, 2,5. Ini ke harga normal ya? Itu masih promo kalau Oh, promo. 400 300. Oh, 400 300. Ada berapa jenis? Kamarnya semua sama, tapi tergantung hari-hari tertentu juga. Promonya sampai kapan? Jadi sampai 1 bulan ke depan. Sebulan ke depan.
Terima kasih ya. Oke kawan, terima kasih sudah menonton video ini dan sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.